Laptop chi sāmahungda leilaga, greetings hi Siliguri wui Tangkhulnaobing kala ishi college wui eina nathumli khuirāda lei. Ishi pāva ini khani hi, hili kharā hi, hina khamateina. Kha church li fellowship maleikharar va kha leihaira, nathumna pheomira, kha i rida church li akshada matuikahaina. Atam tharanli i kazāt leisāhaoda, mathālāk eina manganingrar sāmana. Arui ini khani, ara post honeymoon na ini vang, post honeymoon kaja ara honeymoon kuphaira, ara akup lamshong post honeymoon zatda khaleina. Ishi pāvana, iva khangachāna, ali dependent sānahao. Dependent sānahaoda, iwui ot pack kasā ranu, khikha ranu, ana sāmisera. Atam akhali, Ukhrulli, ini khanini i Phungyo church li matuiki kajina meeting akhala vālaga, chili shoe la pack sākazak zak kahaina box akhali. Chong, cho church kaosāda sari kasā atam tharan chili, shoyang kaja, iwui shoe chi box avavali lakshong to the left, lakshong right sangchanna. Kha box akhamang sāhao. Khuishok kaja left mang sāsāhao. Chieina, cho, iniwui ya masāpaidra, Ojā Banner, nawui shoe maleikhala jo, Ojā Banner wui shoe va hirin kasānghao. Khi maleimana Ojā Banner. Church li matuiki kajina newspaper namsanglaga. Ada saklāk eina mibing matheithumana. Iniwui life li ngalang kazār chi, ngalang kazār pana lot of fun. Laga ara Lucknow li ngalā shakzāmi khavai vangla, iva suit hi Imphal li kahai, Dimapur li kahai, maphungsangngaimada, Siliguri li kahai, kha Lucknow li iwui center li mahaisāthumana. Chieina ishi pāvana pack sāmeida, chihānlāk eina vālaga, ai, suit chi khangatarda leisāna hang sāhaora da, thuipā kaja suit la maleisāmana. Chieina ishi pāvali, ya, ani, iwui suit mazangmana wo ja. Ai, thāda dukan li vālo haolu. Ishi pāvana suit kathar iwui account li sangmilaga, suit khamathā akha lomiluishita. The lot of fun, achuiliva, mashoilākla, mathāna sāmeida i shoe khanini hi mashoila khuirāda khalei. Ara perfection hi leikhangai leikahaina. Chieina preigahar khaniwui mirinli, ini ngalang sālāka. Ngalang sālāk eina zatda khaleina. Hi on sāhaila. Ara kathāda sāki to iwui hi. Oh, hili thāda. Okay. Achu nathumli ina matuiki kaji hi, Varena nali theikachanglā kaji hiwui apongli matuingai. Sāsāsa. Varivara, nana ithumli kharā matuimilu. Nana kachangkhat ithumli theikachanglā kaji hi ithum mi avavana ngahānlaga, aja nali khararchan sāga. Kha lumashan milāklu. Iwui morchailila, kala mi saikorawui wuklunglila, Proho nana khamatuimilu. Jishuwui ming singda kapona. Amen. Iva okathuili sāmeikapta khamatui chi ina. Ina pung 3 minute 45 khamatuina. Houston li. Houston li Vareshi sāthartharlakhava pung 4la khamatuina. Aruihonva atam conscious sānahaida, hili minute 30li lāngda mamatuipaimara da order leikahaina pastor na. Chieina kalikha Manglā Katharana kasalmida pung 3 kailala. Khiwuilakha, mamayākahai mi, atam tāhaida kahāngmilu, iva pung mayangmana ngachaina. Houston li i rākhare zimiksho chili, nathumna America hiyākha hili, i kathāli kathāda speaker hokhala, ili speaker tarākha shida hoi, shapshina. Chieina, no, third world country wui eina ithum perspective, third world countries li na world missions khuikahai mi akha sāhaoda, practically kharinga field li khalei mi akha sāhaoda, nawui eina pao nganāngai. Chieina khavāna. Rākhare thangwon, ai, India wui eina kharā mina da mashitsanglākla mi 75 mang rānganai. Chili, ai, chithangwonva khasuisa da, minute 25 mang matui. Thumrā matuilu kajina, 25 mang matui. Chieina ara ashamava, ashi chi nganākhuilaga akhamang thor kathā chiva, kathum thang khamatuina. Arrival there, arrival, kala another 3 days. Imangna lone speaker. Thangkhali kathum kathum shida. Next morning chiva, mi 400 shukhaowa, ashi chi puihao. Church kateowa. Chieina ara chili pung 1.5 matuikahaina. Chieina pung 1.5 mapamrar marar kajibing shokhaolu jikahaina. Shapshiva kachangda kaikha shokhaoda. All right. Ashiwui bulletin li sangkahai akha theina. Bulletin li mathālāk eina thetkahaina. Ishi Brazil li vāra, Haiti li vāra, or India li Peter kashung rāda lei chieina, athumli, naoshinaobingla, avāvabingla, nathumwui maningkachānga kashan kachon, maningkachānga crayon, masi kachena, unwanted things leikha chibing chi church li khuirālu, Haiti li, Brazil li, Russia li, kala India li chihora da kapihai. Chieina ina chithangwonwui ngathor chi, do we serve God with the unwanted things or wanted things? Hina iwui message sāra, i ngalāngda message onkhuikahaina. Laali, give of your best, nawui mathāmeikap kaji milu, da hānga. Kala Romans chapter 12 li, nathum kharing, sacrifice, nawui mirin chikatlaga otram ngathālu da hānga. Laga nashi chiwui church bulletin li, unwanted things eina Varivarali otram ngathālu kaji, hina shākharena. Chi message chi kathangda haira ina. Chiva ashama shokrasā ja, deacon akhana khokhairasai. Chieina ara chi pao ngayāva manglaga ara second session li mi pamkhavai maleithura. Window lila khikhala leihaira. Chong. Chili, cho, chili, atam hi mataisang mamānsa 2:30. Third session li, ara mi chungmeida khongnai church bingli holaga, pamkhavai maleithuda, ngalāngda tent, kayāngli tent. Kahakva sāo. Next day la, next day la. Chong. Chieina mi thāthā maningla kazipa. Chieina iva khangachaina khili Viewland li sāngmeikapta pung 3 minute 45 matui. Toloinao khani chi ngayā shong chi iwui mangāli zatsai. Taokhe, Ojā Peter lecture shuinai, kha sāngnai o. De iwui mangāli matuisai. Chong, toloi tu horzak machithura, kha, taokhe. Ojā Peter lecture shuinai, kha sāngnai. Chieina khamatuina va. Chieina akhapana, och, iva mathāng ngasakngai jinda. Ang sotpa china chong. Chieina ina akhama Sunday ngathor chi. Toloipa khani chi. Lecture shuinai kha sāngnai jipa, sāngnai jipa chi nganingkalo. Laga kayāng shokhaolo rui. Hao sāda muni jang. Chieina kahāngna khavaila sāga, shukhavaila sāga kha, kalikha sāngai kha, ngalungwui eina thamkhangaibingna kha thampaira. Aja topic pava, ithum saikorana chukmajuki kaji hi, Varena ili theikachangla? Varena nali theikachangla? Ithumwui hi heart na. Ithumwui wuklung na. Chang, sign akhi pa chi wuklungwui shape na. Varivarana ningchāngmeikap kaji nawui brain maningmana. Varivarana, your heart to heart. Heart to heart chang ngazek khangaina, mind to mind, chang. Varivarana nawui wuklung hina. Davidli ana, David, a man of God's own heart. David hi Varivara akhalattawui wuklung kathā ngaraikacha mina da khui. Varivarana phāzatda khalei hi wuklungna. Varivarana phāzatda khalei hi nawui wuklungli awui chowki, awui shim chi haikhangaina. Varivarana nawuili zangpamlaga, zangkapam nawui kuingatokli mazapamngaimana. Nawui kuingatok hiya very messy. Nawui awuklila mazapamngaimana. Nganam kashishila tarākha zangda khaleina. Kha, he looks your own heart to be his throne. The throne of God's seat is your heart. Nawui wuklung hilāk kho. Chieina, kha, Bible na Jeremiah na khi hāngkhala jiakha, ot saikorawui tungli wuklung zakshimeikapa, mikhanamla minamlāka, chi khipāna theishapkhala? Ipreivawui 2 zingkum 36, 36, preigaharna sāhaira. Ina ipreivali Varivarana ngahānsi jiakha, mo na, nashi gahara wuklung hi theiserhairala jiakha, no. Ili ngahānsi kaja, no. Ina aya Global Seminar la hānghaira. Marriage, shakzā khaleoda hiva, is just a beginning of the journey. Chang, na preivalila phap tāmamanra, tāmamanra, leishi mamanra, leishi mamanra. Ipreivana marak leili kharara. Iva mungranglaga kha, ana ili persecute sākahai khalei. Office vāchungna sāhaida. Mungrang khani iva maphāzāmana. Lunch la, dinner la. Chieina, ani kathāhao. Ai, ungrāda lei, ungrāda leilaga, marakali lunch hi pung 12lila phāzā, ali khangaina pung 12:30lila, pung 1lila, 2lila, 3lila lunch kaphā kazā ngavai. Chieina ina, nawui hila khamarna sai langzarphi ho ina. Chieina ana ili ngaraisāna ho pyao. Ini amingli mingaroka. Langzarphi nawui hi masāpaimara, na gaharva thirāda lei. Chieina, hey, ngaraisāna lei Hey, langzarphina lei da chang. Chieina ina nathum katongli ngahānngai pava. Nawui wuklung, mikumowui wuklung hi, saikorawui tungli wuklung zakshimeikapa, mikhanamla minamlāka, chi khipāna theishapkhala? Atam akhali zoo, African wui zoo li, mi kachungkha vāyanglaga, hi asungwui lecture nala shāhairara, ila shichinchanga, vāyanglaga thāda zoo chi vāyangserlaga, the most dangerous animal da akha, khanaowa, kathā yangvāsera, shangkhula yanghaira, crocodile la yanghaira, khaila pharula, or any sort of thing. Zangkhaleoda round sāda yangki kajina. Lastly, the most dangerous animal. Be careful, jihaowa. The most dangerous animal khikhala jiakha room na, room alungli haida khaleina. Chieina, ning ngasālu, ning ngasālaga eina zanglu da khamong shomi. Class kahakva, hishongla, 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 hishongla class zangda khaleina. Chieina zangyangakha, na khalattawui amu zangkatheina. Mangāla, khanukla, hishong ngareivalala na thei, hishong ngareivalala na thei, hishong ngareiunglala na thei, hishong nganingla nawui khanukla thei. Chieina, the most dangerous enemy is mikumona. Varivarali ngakhun katā chila mikumona. Yaruili, church li khayākha ngasakla mikumona. Nishi pastor khayai pamli ngakhun tāki kajila mikumona. Assistant pastor nala ngakhun tāpai. Deacon bingnala ngakhun tāpai. Tangkhulli yaokahoma hi ina sākatanna da kahāngna. Tangkhulli yaokahoma hi football na. Chang. Deacon akhanala kathak yang, preinao akhanala kathak yang, youth wui katamnao akhanala kathak yang, chang, pulpit einala kāngakhun tā yang, akharanglila kasā yang football na. Mashunga. Aja Tangkhul khokkha makasā hila mikumona. Reverend bingna thānlaga, pastor bingna thānlaga, the most dangerous animal is human being. Question pana, na chiakha dangerous sāi kaji hi Varivara theila? Nana chiakha scheme semlaga pastor khayā pamli football sāphok kahai chi theila? Luithari phutsara. Varivarana thao ningmi kahai pa chili mashatsara. Khamashat mang maningmana, chuk khamachui nangda, nawui bed li unglaga chuk khamachui nangda, chuk machusara. Against of pastor, against of kings. Kajina Bible na kahāng mana chang. Nashina thakta matuilu jihaoda Bible verse bing chi atam maleithumana. Varivarana thao ningmi kahaina, yaokahoma hi, awunga hi, iram kachaili unglaga, iram kachai awunga hi mangmumeikap kaja, lairikla makathema mina. Kha ina unglaga, awunga, iva nali khayāshi shonra, nawui wungpam hili i makhalaklākmara. Nana sālu chi sāra, kahāng khanganā chi i sāra. I tuingashit ungmi. Chieina, kasak kachot kharā tharanli ili hānglu, kahāng. Ana vaorai. Ava naoshinaona, amei Peter, Ojā Peter da vaorai. Underground bingna iwui office chi lock sāmihaira. Underground bingna ili case hi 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 da pānhaira. Underground bingna ili hithāda rāshaohaira. I phākazam haowa. Khiwuivang eina NSCN-IM na hangva akhawui court lock sāpai kida, church lock sāpai kida. Khararchan mavāluisa. Chang, chishong vālui, katrak vālui, haru iva politician na. A man of statement la akhana. Chang, chieina, ina phāzat haoda, ina phāzat haira, vaophok haira chitheihaoda, court wui, iram kachai hangva court chi khamong ungshomi haowa. China tanghaosa. China tanghaosa. Chieina, ina hāngkhangai pava, ithumwui society li, Tangkhul society li, chotmeikap kaja, zakshimeikap kaja hi mikumona. Ithumwui yurwui tuili aja avā khararna ban Nagalim, da khuishokda khalei lila, kuikazā ngasakda khalei Tangkhulnaona. Tangkhulnaona Aoli kathot kasang, Angamili kathot kasang, Chakhesangli kathot kasang, Rongmeili kathot kasang, makasang maningmana. Makasang maningmana. Bible pāusa, chong. Laa, Varena nali theikachangkhat laa kaji, Laa 139. Chong, Psalm 139. Hili PowerPoint hili marākhararbing china isho Bible chi hālu. PowerPoint hili yangkashapbingna hili Tangkhul tuina ina kapihaira. Psalm 139, kazikpa china pāra, Bible kapāli iva katonga nganingkai, nganingkasai. Tangkhulna chāngyangda, "Test me, O Lord. Search me, O God, and know my heart today. Try me, O Lord, and know my thoughts, I pray. See if there be some wicked way in me." Chong? "Cleanse me from every sin and set me free." Kaji verse 23 and 24 na yong. Laali ithum sāi. "Search me, O God, and know my heart today. Try me, O Lord, and know my thoughts, I pray. See if there be some wicked way in me. Cleanse me from every sin and set me free." Set me free. Hi Davidna kasā laalaga. "Search me, O God." Iwui wuklung hi serkachamlaga Proho nana kaphāmilu. Ramkhailaga, ajava hyssop eina, sapon einala, zangkashut kapai leikha iwui wuklung makathar chi zangkashut mathāmilāklu. Sapon phāmeikap chi, ser phāmeikap chi zanglaga, chong, kasā mathāmilāklu. Ningkachai iwui chukkhamachu, ningkachai iwui wuklung, ningkachai Chipeena horsangmi kahaipa hila. Proho, i nali darkar sānai. Nana kaphāshoklaga, "Hey Peter, na hi, nava ngalānaoli mathangda lei, nawui mikla mathangda lei, nava nawui morchaiva morsapda lei, nava ngachang makāmana, church la makāngaimana, nava excuse sāngailaga, ai, i kapi maphānāmana, achiva church makā kaji haowa. Hey, Peter, nava tithes la pheisā samphanglaga, tithes la ngathumhailaga, tithes la mamimana. Hey, Peter, nava, nawui preaching, teaching lila nava, Varivarāwui tui seihā masākazakla tamchitheida lei, or whatsoever may be. Nava nawui awungalila makhayāshimana, nawui shimkhurlila makhayāshimana, pastor lila maleishimana, pastor lila makhayāshimana, pastor lila maleishimana. No matter. Davidna chi ningchāngna. Davidli rākhangasung ngam tharan, khararchan theichang. Davidna ngathumda Bathshebali morei sākahai atam tharan, ava awui Bathshebawui agaharnala matheimana, shipainala matheimana, David preivunala matheimana, khipākhanala matheimana. Ngathumda sākahaina. Kha ani khararchan chi thei. Varivarana marān akha chihorhaowa. Marān china khararchan rāhānga. Kachāma akha eina yaowui khararchan rāhānga. Davidna, chikathā makhamashunga miwui, kachamnao mi akhawui yao ngapaithuikahai mipā chili khuirālu, ina katathat haorāli. Nathanna, china lāka, it is you, jihaoda. God's prophecy has no confusion. Apamla thei, azakla horzakna thei, katharan shokla thei, ina aya irongwui khararchan thei hānghaira chong. Shim kaphangāpa chili tālu. Laga chipa shiwui shim chili, ashāvāwui avāna mi sāthat kahai lei. Sāthat kahaiwui zeipa chila ara ta katanga corner chili thethaida lei. Peter nana chi yaoshi eina sāmathālu, ning ngatei ngasaklu, chi maningakha aja leida khalei mipā chi, ani preigaharni nao maleiranga, nao maleimara. Ning ngateiakha nao leingasakra. Ning mangateiakha ashiwui mirin china kakupana. Varivarana vision kachithei, Varivarana miwui wuklung kaphā, heart to heart, man to man, thāda realistic to realistic, fact to fact kaphāna. Ili, ina lecture sāda leilaga ina kathara vang maningmana. Ina, i Varivarali theikhanā vangla maningmana kha, Manipur Theological College hili Varivarana leishihaida. I seihāla masāmana, kapola mapomana. Kha Varivarana ili rāhānghao. Peter, nawui lecturer akhapa china, chipa china, nawui khai pukhri chili kahā thingrong akha shokda lei. Chili nawui katamnao ngalāva akhali vamhao. Ya, hiva iwui own ngasotnaola ngasotnaola kathāda ina hāngra. Ngacheesai. Na hāngphalungra, na tharmathengphalungra. Lak sāda, Varivarana wuklung kaphā kahāngna chong. Ina khanini chili khuirai, ngalāva chili ishipāvali thumhaowa. Ishipāva phaningung maphaningung khala matheimana. Mayarapa chi aming mahāngkai. Iva malaihaida hāngshokhaiki jingvai. Chong. Thaknahaida. Mahāngilaga hāngshokhaiki iva morei pheomilu. Chieina ina mayarapa chili, idao, hithāhaira hi chipina rākahāngka, iwui asā eina kharāka, Varivarana kahāng khala. Na hānglu. Ai, masālākmana. Kakhane, hāngphulu. Masālākmana. Kakathuma shimān ngahānra ko, hānglu. Masālākmana. Okay. Thākha na chili vāpamsāhaolu da, room akhali khuivāhaira, ishipāvali khuivāhaira, chāmi mangsālu da. Ngalāva chi khuishokhaira. Ngalāva chili khuishoklaga ina, ngalāvali ina samphanghaira. Iwui mang hi, mangka, vision ka, prophecy kala matheimana. Chipina ka, iwui asāna kharāka, Varivarana kahāng khala matheimana. Na hānglu. Kathum shimān ngahānra ko. Ishiwui pukhri chili kahā thing kaphor pam chili, nali iwui lecturer akhana nali rāvamhao. Kathā rāvamla, chaphaowa. Mashungnai ojā, ili vamhao. Iwui amathik rāsinghao. Amathik chi kathā khala matheimana chong. Ngalā makakhuibing matheirangra. Ngalā kakhuibinga amathik chi theikahaina. Chieina, shimān maningmana, ava ili, thangkha awui zat rāhāngmilu, shimrā sāmathāmilu, awui petlila namsangkahaina ili. Ina yamshokkahaina. All right, khanini, joint meeting rālu. Joint meeting chili akhapa ya hungkahaina. Amei hunghaoda. Chieina ina, ikdo, ivānao, nali ina board wui level ina terminate masāmara. Ning ngateilu, ning ngateikhavai nali chance mira, resign sālu. Resign sāngasaka. Aming mahāngva. Ojā Phanitphangwui memory eina. No, Ojā Phanitphangwui memory eina. Doctor Hopingson na ashi shimkhurna rice mill akha mi ishili. Income generation wui vang. Chieina, chili, Rice mill chili ina lairik katamnao pheisā saklāk kahai mi akhali rice mill chi singngasaka. Chili ili hāngluihaowa, Peter, nawui rice mill chi akharang shong chili nana hangkhu khuishok khavai kashulaga shokkhamong katalaga shokkahaipa chi. Chili main gate shongva chābi lonhailaga, nawui katamnaopa china akharang shong chieina lairik katamnao preinao akha zangsaklaga, chili phasā ngasohaira. Yo, hiva hāngsik mahāngsikla, hikathā kharā thapla saklākta, chotlāka. Chila ishipāva ini khani involve sālaga, ishipāvali ngateida ngalāva chihai, mayor pa chi interview sālui. Masālākmana, masālākmana, masālākmana. Same thing iva kathumshida ngahāna. Avā Varivarāwui mingli khangahānna. Anaomayara ming eina khangahānna. Manglā Katharawui ming eina khangahānna. Hi iwui basic na. Deny sāo. Ngalāva chili khangahān tharan mashungnai. Shokser kahaina. Ara council pamluihaira. Da ina nathumli hāngkhangai pava, Varivarāna, God is searching your heart. God is searching your heart. Directly, na khalattali matuilaga, Bible tuina matuilaga, or marān shichinlaga, or yaokahoma shichinlaga, or yaokahomawui preaching eina, or Bible study wui teaching eina, or by any ways and means, even mang einala, vision einala. Aruihon theologian katonga, kachungana visions, missions, visions, mang mashikasang lei. Kha Varivarāna wonderfully shikachin lei. Iwui chikathā hānglu jiakha tarākha leifai. Chong, kha mahāngluika, kha ina nathumli hāngngai pava, God cannot be limited. Varivarāli ithumna limit masāpaimana. God's ways are not limited. God's sovereignty cannot be limited. Varivarāwui sovereignty limit masāpaimana. He Adam mathaknalu. Yangkha thakta leiwo. Chieina thakta kuphaoke, chong. Chieina Varivarāna search sāda khalei hi, na khalattana khipākhala theila. Ithum mi kachungkha, what you know, nava, nana kathei akha lei, kha mapung maphāmana. Chong. Kakhaneli, what you don't know, na makathei portion leida lei. Nana kathei portion leida lei. Ithum mikumo hiva, nawui khamathā mang thei. Nawui zakkashi matheimana. Maphaningungrarmana. Kakhaneli, what others know. Nana makathei chi mi kateina thei. Cornykwui khangazan kachungkha apreivana thei mahānglala, iwui khangazan ipreivana kachungkha thei, ina makatheila. Chong. Hāngkhanganāshi. Apreivana nava hila, hila, hila da hāngkha manganāngaimana, khamathā chi manganāngai. Chong. Chieina, very careful, another thing. What others don't know. Nala kateina katheila lei, kha kateina matheikhararla lei. Kaja mikumona. Mikumona mikumoli phap matāmana. Kha athang Bible li hānghaira. Varivarana theisera. Psalm 139 li kathumshida khaipai. God, chong, omniscience. Varivarana theisera, nawui kapila, kapamla, nawui khamor eina mamatuishokranglaga, nana chukmajula, ana theipinghai ji. Aja Peterna khi tui matuira khala jila, khi illustration khi sāra khala jila, Peterna apāng chi kathāda yaplaga, time sālaga, style sāni khala jila, chong, themrekda, Billy Graham wui arala sānika kajila theiserra kajina. Varivarava theiser kahaina. I hili makānganingranglakha. What others don't know. Kha mati ungrumlaga, mati hi ungkharup yangsa. One, what I know and others know about me. Ina kathei akha, mi kateina kathei akha. Chilana mapung maphāranga. Iwui apongli, ishipāvana kathei, Ojā Khamrangna kathei, ngalānao hina kathei, okhipāna kathei, katonga ungkharupsi chi tarākhana. Katei akhana, what others know about me and I don't know about me. Nathum shākhana kathei chi ngarumyanglaga, chili, nathum shākhanava Peter va hithā, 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 thei kachangkhatva leida khaleina. Kha, iva mangmatoda eina, nathum theida khalei chi matheimana. What I know and what others don't know about me. Ina, what I know, ina thei, kai, ina kathei chi, nathum makathei kachungkha lei. Mi kateibingna thumkahai kachungkha lei. Last part pana, what I don't know and others don't know about me. Ila matheimana, nathumla matheimana. Kha kathei akha lei, chiya Varivara. God is omniscient. Varivarava nawui, Matthew li hānga, nawui samphang eina da ava shānkahaina. Nathum ngachaili iwui samphang hi ina shānshapa kaji mi khaleila, aja cho iwuili khaleila, pheisā hi mihaoga. Nganingkalo. Ha? Kayākhala thing tharāla pai. Iwui samphang shānshapa kaji mi nganingkalo cho. Khuikhangai paiwui shānshapla paida. Khipāda khuingai makap chi chi. Nishiwuili. Ha? Iwui son-in-law Richard hi khuingai kokahai. Ngaisera, kha hili samkaphorda leida. Chieina ina preivali, na shānshapla, mashānrarmana. Khuisam shānshilāka. Kha Varivarana hānga Matthew li chong, "I have even numbered your hairs." Nawui khuisam eina number sākahaina. Khuisam mang maningmana, "I have numbered your steps." Chimang maningmana, "I have recorded all your words." From the beginning, what you say till now. "I have numbered, written all your thoughts." Nana chukmajā kasā chila. Omniscience. Varivarava, nana parlourli khavā chila thei, mang khavai apam khavā chila thei, or pan dukanli khavā chila thei, ngasotnaona matheisālala, nana khavā vā apam chila thei, omnipresence. Psalm 139. Kala mathang chili pāda kha, omnipotent. Ava, nawui kazāt katong chila raishapa. Arui verse 23, 24. "Search me, O God, and know my heart today. Try me, O Lord, and know my thought. If there is any wicked way in me, cleanse me and set me free." Varivarawuili omnipotence. Aja nawuili makathar khalei katonga chi, nana ngathumda khalei chi, nana mangda khalei, zāda khalei, kaikhavai, ngayāngkhavai, khikhi kasākhavai sāda khalei chi, aja Varivarali nana misangakha, God is omnipotent. Cleanse me from every sin and set me free. Hallelujah. Chang. Chi nawui chi root core, awui ashee china pheomathāmi ser haora. Horam thāda char ngasak haora. Kala sāhā thāda char ngasak haora. Come, rālu. Let us reason together. Rālu ithum chukmajāngarumsa kajina. God's concern is your black spots. Varivarana hithāda leilaga nawui heart hi mati shidang kaikhailala, chili black spot chi mathei. Chang, nawui heart hi Varivarana mathālāk sākahaina kha, nawuili spot kayākha leikhala shānyanglu. Chang, mashānkharar. Nana katheila leidalei. Mashānkharar chi, nana katheina hi. Na khalattala i hila maphāmana, i hila maphāmana, i hila maphāmana, i hila maphāmana. Nana katheina chi. Chang. Kala, aruila, what I know and others know about me china chi. Nanala thei, nawui ngasotnaola thei, nawui kakapik, katei kasā, morei kasā, makhamathā. Kakhane partna, what others know and I don't know about me. Nawui ngasotnaona kathei chi katongna na matheimana, nawui ngasotnaona aruila chungmeida theifui. Nawui morei, nawui kakapik, katei kasā, makaphā, makhayā. Third part pana, what I know and what others don't know. Nana theilaga mi kateina makathei leifui. Khamate partli, what others don't know and I don't know. Nala matheila matheimana. Nawui ngasotnaola matheimana. Kha Varivarana theisera. Varivarana theisera da hāngngaira. One, two, three. Varivarana theisera. Ina matheisermana jilu. Ina matheisermana. Iwui ngasotnaonala matheisermana. Iwui ngasotnaonala matheisermana. Kha Varivarana theisera. Kha Varivarana theisera. Khamor eina kahāng mangasālu, wuklung eina kahāng ngasālu. Chang, tuibing chi. Iya, iwui moreila matheisermana, ina kathei khalei. Kha chila matheisermana. Iwui ngasotnaonala matheisermana. Mi katonga okathuiwui scientist, doctor, psychologist, khuirālala matheisermana. Nali hypnotize sāngasakngailaga question sālala matheisermana. Ara scientist bingna, psychologist bingna hypnotize sāngasakngailaga, nali machine eina khailaga, thivāngasakngailaga, nali question ngahān chieina, ngahānkahai ngavai. Ili, iwui ngasotnao akhana, i leikashi, khipāli leikashi khala kaji tukkhavai, i piphupaida leilaga. Hey, maipidar, maipidar. Ning rākatukna chang. As, nganāva chi mingmang hāngngaimana wo. Ishi pāvana shi pāishina. Nganuilakva, yaron khani, ngalā khani kathum ngarok haola chang. Kapang panglaga, mathāmeikap kajila ungda kahaina da. Chieina iwui ngasotnaobingna ili mang rākatuk sāda, cho, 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 arāhaira. Awui ming, ngalāva ming chingsinglaga, ning chang rāyang china chang. Chieina iva athumna test kasānda da theihao. Mi kaikhava, yo, kachangla da theihao chi. Chang. Kali leida. Chieina, ani leishi chi tukkhui khavai kasāna. Arui scientific method eina, psychologist method eina, hikathā tukkhui khavai, thik sāda khalei chi nathum thei. Kha, matheisermana athumna. Scientific ways and means, psychological ways and means, clinical ways and means einala matheisermana. Kha only God knows everything. Varivarāmangna saikora thei. B.T. Sarkar, James 5, verse 16li, nathumna nawui morei kazik khalei, nawui khavāt khalei chili, namangna mashapakha seihā sārumlu. Shitkasanga mibingli hokhuilaga seihā sārumlu, hāngphatlu kajina. I Facebook li, arui meeting hi conference thāhaida, i tarākha samna. Thangkachida ina seihā sāi, Facebook li. Thangkachida ili, Facebook li, i hikathā lei, i hi lei, i hi sāo. Ina Facebook li seihā sāmiram jimana. Directly iva Facebook li, iwui seihā chi sāmi. Kha kazālila directly seihā sāmi. Ina Bible quote sāki jila directly sāmi. Counseling sāki jila directly sāmi. James chapter 5 verse 16 li, na khalatta maphungsādalu. Na khalatta thāda thumhailaga hai, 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 haiakha, nana shitsang kapai yayao kahomala, shitsang kapai mi kachikathāla hāngphatlu. Mumbai li ina crusade vālaga, aming mahāngkei. Ina iwui email li mihaina, Facebook li mikahaina, phone li mikahaina, iwui WhatsApp li mikahaina. Chieina mayara akhana, Ojā, i hi izarvali ngasopihaowa ina. I morei mapheomipaira khala kajina. Izarva ini khani henlāk eina hila chila chila hi sāvākahaina. Counseling. Ara, nazarvala samphangra, or phone sāranu, a samphangsei. Ava Mumbai li pamda khaleina, ana atam fix sālaga ungsamphanga. Ani khani ming confidentially ina leak masāmana, kha Varivarāwui tui eina tamchitheilaga, khanini chi ningkhangatei samphanga. Varivarāwui ot lungsanlāk eina khanini chi sāda lei. Chieina James chapter 5 verse 16 li, Varivarāna nali shichin kapai mi chi leiakha, khararnao chi holu kajina. Ways and means akha. Kakhaneli, Isaiah chapter 1 verse 18 li kahāng mana, rālu, ithum khararchan sāngarumsa, nawui morei chi hungbing hailala, ziklik hailala, mi shaothat hailala, minam hailala, phopa hailala, khayorva sāhailala, zam khayor sālala, ganja khayor sālala, drug khayor sālala, drug kashaya khamanga, heroin, khikhala heroin, heroin jong. Shaihailala, kaphailala, rālu. Na kachi kasāda sāhaokhala. Leishilāk eina rālu. Ina nali mashungmira. Ina nali ngachonmira. Personal invitation na. Kala nali horam thāda char ngasakra, sahā thāda char ngasakra. Varivarāwui special invitation na directly ngazekpai. Kakathumali, John chapter 1 verse 8, 9 li, nana i morei maphungmana jiakha na khalattali khakapikna, na khalattali mikhanamna, kala Varivarāli mikhanamna, Varivarā hiya shitsangpailāk kahaiya Avāvana. Chieina ali hāngkaphat saikora pheomiserra. Kala nali refresh, kathara mirin chi mira. Matthew chapter 11 verse 28 li, rālu, ithum. He ot kharit kaphungbing, iwui ngalemli rālu. Nawui ot kharit katonga chi, nawui morei katonga chi, na khalattana masā, maphung kharar katonga chi, iwui pheili rāhortālu. Ina, iwui kashaiya khangavengana. Iwui kashai chi phonkhuilu, iwui kashaina phunglu. Ngavengkong haora nawui mirin, mathingrik haora. Matthew chapter 11, verse 28. Varewui wuklung kathā khaleiya, David kathā mi ngasālu. Chong, ara atam maleithura, thaklāk eina tāhaoga, Laa 51 li, David li, desiring love and grace. Varivarāwui leikashi, lukhamashan. Psalm 51 wui A chili, kahaonai. Nali chi kahaolu. Desiring to wipe out sins, morei katonga pheomi khavai, pheomathai khavai chi, David chi ningchāngnai. Knowing true self, a khalatta morei phunga, i khalatta i morei sāhaira. Imang maning Varivarā, against you, deliberately, nali morei sāhaira da hānga. Khamateli, knowing sins against God. Varivarā nali morei sāhaira da verse matili hānga. Psalm 51 chong. David wui wuklungna prayer. Chieina, Varivarā, iwui khareli nali samkaphangwui ringkaphā, manglāwui ringkaphā, ningkhanganong chi, kali vāhaokhala chi rākhuirāmifulu. Nali khangasowui ringkaphā, nali shitkasangwui ringkaphā. Chi kahaonai da seihā sāpamda lei, verse 9 to 12. Kala ana verse 13, 15 li tuingashit sāi. Varivarā, iwui morei nana pheomihaiakha, i morei kaphungbingli, hi moreina da ina tamchitheira. Nawui masot laala ina sāra, nawui mingla masotmira, kala nalila reingasakra. Tuingashit sāi. David wui wuklung. Ava original sin Adam eina Eve na sākahai iwui avawui wuk eina morei eina ngasoda phungkahaina, chipa china ili ngahomda khaleina. Ili chiwui eina kakanmilu. Varivarāwui kaphaning, Varivarāna ili khi sāngasakngai khala chi i thei, kha chi mazatla apong ngateida zathaowa, kha lumashanmilu. Desiring to be cleansed, ili tharsāmihailu. Kala ili iwui salvation, the joy, restore the joy of salvation, iwui huikhamiwui ringkaphā chi khaokhaungmilu. Ara ithum saikora, nawui chukkhamaja, nawui emotion la, nawui feeling la, nawui will, aya ojā pamna hānga. Will eina feeling ngatei. Will hiva Varivarāwui eina kharāna, gift na. Nawui conscience ya, nawui knowledge, nawui thangkhameila. Saikora hi aja Varivarāli surrender sāsa.